de gran bendición a sus vidas. May this word be of a great blessing to your lives. Gloria a Dios. Isaías 46. Isaiah chapter 46. Y por las próximas semanas vamos a estar, el enfoque va a ser aprender algo de Dios. And for the next couple of weeks, we're going to be focusing on learning something more about God. Aprendiendo algo sobre Dios. Learning something about God. Yo quiero que cuando ustedes vengan ante la presencia de Dios para orar, And I want you, when you come into the presence of the Lord to que pray, se acuerden que Dios es soberano. that you may remember that God is sovereign. Que cuando ustedes se encuentren en dificultades y en dolor y en problemas, That when you find yourself in difficulties, problems, and pain, que en medio de la tormenta that in the middle of the storm, nos acordemos que Dios es soberano. we may remember that God is sovereign. Isaías 46, versos 9 y 10. Isaiah 46 verses 9 and 10. ¿Qué significa que Dios es soberano? What does it mean that God is sovereign? Vamos a ver lo que la palabra de Dios nos dice. Let's see what the word of God says. Isaías 46, versos 9 y 10 dice: en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, y la iglesia dice: amén. Acordaos de las cosas anteriores ya pasadas, porque yo soy Dios y no hay otro. Yo soy Dios y no hay ninguno como yo. We read it in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Remember the former things long past, for I am God and there is no other. I am God and there is no one like me. Que declaro el fin desde el principio y desde la antigüedad lo que no ha sido hecho. Yo digo, mi propósito será establecido y todo lo que yo quiero realizaré. Declaring the end from the beginning and from ancient times things which have not been done, saying, my plan will be established and I will accomplish all my good pleasure. Mire cómo Dios termina el verso 10. Look at how God ends verse 10. Yo digo, I say, mi propósito será establecido my plan will be established y todo lo que yo quiero realizaré. and I will accomplish all my good pleasure. Te pido que tú mires a la persona que está a tu lado I ask that you look at the person next to you y dile: Dios es soberano. and tell them God is sovereign. Altísimo Dios y Padre Celestial, te damos gloria, honra y gracias, Señor, por darnos este privilegio de estar en tu casa, reunidos en este día con nuestros hermanos en la fe, Padre. Dios Altísimo, en este momento levantamos nuestra mirada, nuestros oídos, nuestros corazones hacia ti, Señor. Y pedimos, Altísimo Dios, que tú nos hables por medio de tu palabra y que tu Espíritu Santo ministre a nuestros corazones y a nuestras vidas. Enséñanos a no entender lo que significa, Dios Altísimo, lo que tú eres soberano, y que ese conocimiento impacte todo nuestro ser. Te lo pido en el nombre de Jesús. Amén y amén. Pueden tomar sus asientos, amados. You may be seated. Gloria a Dios. En las aguas congeladas del Polo Norte In the frozen waters of the North Pole, hay cantidades de glaciales. there are so many glaciers, Y uno puede observar que alrededor de los glaciales, and we can observe that around the glaciers, en la superficie de las aguas, hay capas de hielo. in the superficial water, there's ice cap. Y observando esta imagen, And observing this image, las glaciales y las capas superficiales, and the glaciers and the superficial ice cap, uno puede notar algo que al principio parece extraño. we can notice something that at the beginning it seems to be strange. Mientras las capas de hielos fluyen hacia una dirección, While the ice cap flow into one direction, los inmensos glaciales de hielo fluyen hacia una dirección
opuesta. The inmates, glaciers, frozen glaciers, go into an opposite direction. Esto era algo que al principio no tenía mucho sentido. This was something that at the beginning didn't make much sense. Pero después los científicos descubrieron que habían dos fuerzas en acción. But later the scientists discovered that there were two forces in action. Mientras los vientos recios soplaban y movían las capas superficiales hacia una dirección, While the rough winds will move the frozen ice cap into one direction, las corrientes profundas del océano the deep currents of the ocean movían los glaciales hacia otra dirección. will move the glaciers into a different direction. Y por más fuerte que soplaran los vientos, And even though the winds will be so strong, nunca podía dominar la fuerza de las corrientes profundas que movían los glaciales. it would never be enough to stop the frozen glaciers down in the deep. De la misma manera, And in the same way, hay que entender, mis amados, we have to understand, que brethren, cuando nos encontramos enfrentando circunstancias difíciles y dolorosas en nuestras vidas, that when we find ourselves in difficult circumstances in our lives, hay dos fuerzas en acción. there are two forces in action. Una es el viento recio de la incertidumbre One is the rough wind of uncertainty, y la otra fuerza and the other force es las corrientes profundas del poder soberano de Dios. is the deep current of the powerful, the powerful sovereign God. Y por más fuerte que soplen los vientos en nuestras vidas, And the more that the strong winds blows in our lives, por más que muevan las cosas superficiales, and the more that the superficial things move, podemos estar confiados we can be trusting que hay una fuerza aún más poderosa that there is a force even que stronger mueve montañas. that moves mountains, Y esa es la fuerza que obra en la vida de todo creyente. and that is the force that moves in the lives of every El believer. poder soberano de Dios. The sovereign power of God. Y hay que entender, mis amados, que no son las circunstancias And we must understand, brother, that it's not the que circumstances controlan el resultado final. that control the final result, Son las corrientes profundas de la soberanía de Dios. but the deep currents of the sovereignty of God. No son las personas que nos hacen la guerra It is not the people that come a word against us. lo que determina el resultado final. What determines the final result, Son las corrientes profundas de la soberanía de Dios. but the deep current of the sovereignty of God. No es ni tu voluntad ni tu deseo, It is not your will or your desire ni el supuesto poder de la confesión. or the supposedly power of confession. Lo que determina el resultado final What determines the final result es el poder soberano de Dios. is the sovereignty power of God. Y no importa cuán fuertes sean los vientos contrarios, And it doesn't matter how strong the winds, the contrary winds are, el mover del poder soberano de Dios the movement of the sovereignty power of God ha sido, has been, es y is, para siempre será más fuerte. and forever will be stronger. Ahora alguien dirá, pastor, espéreme un momento. Now someone might say, Pastor, wait a minute. Eso como que no tiene sentido. That kind of doesn't make sense. Explíqueme, pastor. Explain to me, Pastor. ¿Cómo puede Dios estar moviéndose en mi salud How can God be moving in my health cuando yo tengo tanta dolencia? when I have so much pain? ¿Cómo puede Dios estar moviéndose en mis finanzas cuando yo no sé cómo voy a pagar los biles? How can God be moving in my finances when I don't know how am I going to pay my bills? ¿Cómo puede Dios estar moviéndose en mi trabajo cuando hay tanto conflicto? How can God be moving in my job when there's so much conflict? ¿Cómo puede estar Dios moviéndose en mi familia cuando estamos en crisis? How can God be moving in my family when we are in crisis? ¿Cómo puede haber un mover de Dios cuando parece que nada tiene sentido? How can there be a movement of God when nothing makes sense? No entendemos lo que significa que Dios es soberano. We do not understand what it means that God is sovereign. Y hay veces, amados, que cometemos el error And there are times that we make the de mistake tratar de entender la soberanía de Dios. to try to understand the sovereignty of God. Ponemos a Dios en la caja de nuestro entendimiento We place God in the box of our own y understanding, decimos que Dios tiene que hacer las cosas así.
And we say that God has to do things this way. O decimos que Dios no puede hacer las cosas de esta manera. Or we say that God cannot do things this way. Y tratamos de poner límites a las cosas que Dios puede hacer. And we try to put limits to the things that God can do. O en otra forma, pues también creemos que Dios no está obrando en medio de nuestras circunstancias. Or in another way, we believe that God is not working in our circumstances. Porque lo que estamos viendo no concuerda con lo que nosotros creemos que debe ser. Because what we are seeing does not go according to what the things that we think that they should be. Y tratamos de poner a Dios en una caja And we try to place God in a box y limitarlo. and limit him. Amados, la Biblia habla de la multiforme sabiduría de Dios, The Bible speaks about the multiform sovereignty of God, dándonos a entender que Dios llega a la misma conclusión de millones de diferentes maneras. letting us understand that God can get to the same conclusion in a millions ways. Y cuando algo no sucede como nosotros creemos que debe suceder, And when something happens the way that we don't think it should, cuestionamos a Dios como que si Él no fuera soberano. we question God like if he was not sovereign. Cuestionamos a Dios como que algo se le salió de las manos. We question God like something just slipped out of his hands. Es imposible, amados, entender el por qué Dios hace lo que hace y permite lo que permite. It is impossible to understand why God does what he does and he allows what he allows. Pero, amados, Dios nunca ve, yo he visto toda la palabra de Dios But I've gone through the word of God, y no he visto donde Dios pide que sus hijos entiendan el porqué de las cosas. and I never found what he says that God wants his children to understand the why of things. Dios nunca pide que entendamos el por qué Él hace lo que Él hace, God never asks that we understand why does he do what he o el does, por qué Él permite lo que permite, or why does he allow what he allows, o que entendamos el por qué Dios trabaja de la forma que trabaja. or that why he works the way that he works. Lo único que Dios le pide a sus hijos The only thing that God asks his children es que le creamos, for is to believe him. que creamos que Él es quien Él dijo que Él es, That we believe that he is who he said that que he is. creamos que Él puede hacer lo que Él dijo que Él puede hacer, That we believe that he can do what he said that he could do. y que confiemos que a pesar de lo que estamos viendo en nuestras vidas, And that we trust that despite what we're seeing in our lives, Él tiene todo bajo control, he has everything under que control. Él es soberano. That he is Y sovereign. aunque no entendemos el porqué de las cosas, Even when we don't understand the things, the reason of things, creemos que Dios siempre cumple sus promesas. we believe that God always fulfills his promises. Que aunque no entendamos el porqué de las cosas, That even when we don't understand the why of things, creemos que Dios nos ama. we believe that God loves us. Creemos que Dios tiene un plan And that he has a y plan. que su plan es para el bien de sus hijos And that his plan is for the good of his y people. que su plan es perfecto And that his plan is y que perfect. su plan es bueno And that his plan is y que good. su plan gobierna el universo entero y no hay nada ni nadie que lo pueda detener. And that his plans govern over all the universe and no one can stop him. En la porción que acabamos de leer, In the Bible verse that we just el read, pueblo de Israel estaba en medio de un problema serio. the people of Israel were under a big problem. Habían sido cautivados por Babilonia por causa de su pecado. They have been taken captive by Babylon because of their sin. Habían desobedecido a Dios. They had disobeyed God. Y Dios, como consecuencia del pecado, Dios los entregó en las manos de sus And as a enemigos. consequence of their sins, God gave them into the hands of the Babylon. Pero en medio del problema que ellos se encontraban, But in the middle of the problem that they found themselves, ellos se habían olvidado lo que significaba que Dios es soberano. they have forgotten what it meant that God was sovereign. Porque la realidad, amados, es que nosotros tendemos a olvidarnos que Dios es soberano cuando las cosas no concuerdan con lo que nosotros creemos. Because the truth is that we tend to forget that God is sovereign when things don't go according to what Cuando we believe. todo sale mal, When everything goes nos wrong, olvidamos que Dios es soberano. we forget that God is sovereign. Y en medio de la incertidumbre y el dolor del pueblo de Israel, And in the middle of the insecurity and the pain of the people, Dios resalta su soberanía or the uncertainty, and God exalts his y sovereignty, empieza a recordarle al pueblo and he starts reminding the people que en medio de las dificultades, that in the middle of the difficulties, Dios nunca deja de ser Dios. God never stops being God. Y en medio de nuestras And in dificultades, the middle of our
Y en medio difficulties de nuestro dolor, and our pain, Dios quiere que su iglesia siempre se acuerde que Él nunca deja de ser Dios. God wants his people to remember that he never stops being God. No hay ni un momento There isn't even one moment donde Dios deja de ser soberano. when God stops being sovereign. ¿Qué significa soberanía? What does his sovereignty mean? Soberanía significa poder supremo It means a supreme power sin interferencia de fuentes externas. without the interference of external forces. En otras palabras, In another word, Dios hace lo que quiera cuando quiera. God does what he wants when he wants. Y no hay ninguna fuerza externa que pueda impedir la voluntad de Dios. And there is no outside forces that can stop what God wants to do. Efesios 1:11 Ephesians 1:11 dice que Él hace todas las cosas según el designio de su voluntad. it says that he has predestined everything according to the purpose of him and his will. En otras palabras, como alguien dijo por ahí, In other words, like someone said, no existe ni una molécula rebelde que se resista a la voluntad de Dios. there isn't even one rebel molecule that can resist God. Imagínese que usted está pasando por problemas difíciles Imagine that you're going through a difficult problem y se acuerde que aún en medio de su problema, and that you remember that even in the middle of your que problems, no hay ni una molécula que se resista a la voluntad de Dios. that there isn't even one molecule that can resist the power of God. Aquí en Isaías 46, Here in Isaiah 46, Dios le dice en otras palabras a su pueblo God tells his people, in another que word, está cautivo, that is que captive, está en medio de problemas. that is in the middle of the problem. Ustedes se han olvidado que yo soy soberano, You have forgotten that I am sovereign, que yo tengo el poder para hacer lo que yo quiera hacer. that I have the power to do what I want to do. Verso 10. Verse 10. Y desde la antigüedad anuncio lo que aún no era hecho. Yo declaro lo que va a suceder antes de que suceda. And from ancient times, things which have not been done, saying my plan will be established and I will accomplish all my good pleasure. Mire lo que Dios dice. Look what God says. Yo declaro lo que ha de suceder antes de que suceda. I declare what's going to happen before it happens. Ahora, si alguien se atreve a preguntarle a Dios, Now, if someone wants to ask God, Dios, ¿y cómo tú sabes God, and how do you know que lo que tú declaras that what you declare va a suceder? is going to happen? Si alguien se atreviera a hacerle esa pregunta a Dios, Or if anybody will dare to ask that Dios question mismo contesta esta pregunta. to God, he himself answers that Yo question. sé lo que va a suceder antes que suceda. I know what is going to happen before it happens. Yo digo lo que va a suceder antes de que suceda. And I say what's going to happen before it happens. Porque dice, y mi consejo, mi plan, mi decisión, mi propósito permanecerá y haré todo lo que yo quiero. And my plan, my counsel, my purpose will be established. En otras palabras, In another words, Dios dice, yo haré todo lo que yo quiero. God says, I will do everything I want to do. Y como yo lo declaro, And since I declare, yo sé que va a suceder I know it's going to happen porque yo mismo me encargo de que suceda. because I myself make sure that it will happen. Eso es soberanía. That is sovereignty. ¿Y qué significa? And what does Todo. that mean? Everything. Dice, yo haré todo lo que yo quiera. He says, I will do everything I want. ¿Qué significa todo? What does it mean? Everything. Todo significa todo. All means all. Y muchos no entienden, amados, lo que significa Dios ser soberano. And many don't understand what it means that God is Y sovereign. tratan de ponerle limitaciones. And they try to limit. Y decir, bueno, Dios puede hacer esto, pero Dios en cuanto a esta situación, Dios está completamente limitado. And they want to limit God by saying, well, God can do this, but not so much this. Amados, habrá algo Brethren, will there be que something Dios haya planeado that God had planned que no se pudo dar por la interferencia de alguna fuerza externa? that was not able to be fulfilled because of an external force? Habrá algo que esté fuera del control de Dios. Will there be something that is out of God's control? Habrá alguna circunstancia en tu vida Or the circumstance in your y life? en mi vida Or in my que life? Dios no haya
planeado o permitido. that God had not planned or allowed? ¿Habrá alguna situación tan difícil en tu vida Is there a situation so difficult in your life que se le haya salido a las manos de Dios? that has just slipped out of the hands of Que God? haya tomado a Dios de sorpresa. Or that took God by surprise? Antes de contestar estas preguntas, And before we answer this question, vamos a ver lo que la palabra de Dios nos dice sobre la soberanía de Dios. let's see what the Word of God says regarding the sovereignty of God. La Biblia divide la soberanía de Dios en varias áreas, The Bible divides the sovereignty of God in various ways, resultando en que Dios preside sobre todo resulting that God precedes above all. y que no hay ni una molécula rebelde que no haga lo que Dios haya determinado que haga. And there isn't one rebel molecule that cannot do what God has established that it does. Número 1, Number one, Dios gobierna sobre todo lo natural. God governs over all natural things. Dios es soberano sobre la naturaleza. He's sovereign above the nature. Salmo 147, verso 15 al 18. Psalm 147, verses 15 through Y me 18. gusta cómo la nueva traducción viviente lo pone. And I like how the New Living Translation says it. Dios envía sus órdenes al mundo. Qué veloz corre su palabra. He sends his command to the earth. His word runs very swiftly. Envía la nieve como lana blanca y esparce la escarcha o el hielo sobre la tierra como ceniza. He showers snow like wool. He scatters the frost like ashes. Lanza el granizo como piedras. ¿Quién puede resistir su frío congelante? He hurls his ice as fragments. Who can stand before his cold? Luego a su orden todo se derrite. Envía sus vientos y el hielo se disuelve. He sends his word and makes them melt. He makes his wind blow and the waters flow. En otras palabras, Dios es soberano sobre la naturaleza. In other words, God is sovereignty over nature. Lo que Dios dice, la naturaleza tiene que hacer. What God says, nature has to do. Y el salmista dice, Dios hace que la nieve caiga. And the psalmist says, God makes the snow fall. Dios hace que se ponga frío. And he makes it get cold. Dios hace la escarcha, ese hielito que a veces cuando uno aparece en la mañana que cubre todo. And he makes that frost that we see in the morning that it covers everything. Dios lo esparce por la mañana. God scatters that in the Dios morning. hace el hielo o el granizo que caiga de lo alto. And he makes the ice and the hail to come from above. Y después Dios envía su palabra otra vez y a su orden la nieve y el hielo tienen que derretirse. And God sends his word again, and then the ice and the frost has to melt. Dios da la orden y hace calor. And God gives the word, and then it's hot. Dios da la orden y el viento sopla. God gives the order, and then the wind blows. Dios da la orden y las aguas fluyen. God gives the word, and the waters flow. No hay ni una molécula que se resiste a la palabra de Dios. There is not even one molecule that can resist the word of God. Lo que Dios ha determinado se hace porque se hace. What God has determined is done because it is done. Job 37, Job del 37, 5 en adelante. Mira lo que dice Job. 5 and on says, Y nuevamente me gusta cómo la nueva traducción viviente lo pone. La voz de Dios es gloriosa en el trueno. Ni siquiera podemos imaginar la grandeza de su poder. God's voice is glorious in the thunder. We can't even imagine the greatness of his power. Él ordena que caiga la nieve en la tierra y le dice a la lluvia que sea torrencial. He directs the snow to fall on the earth, and he tells the rain to pour down. Verso 10. El aliento de Dios envía el hielo y congela grandes extensiones de agua. Verse 10, God's breath sends the ice, freezing wide expanses of water. Él carga las nubes de humedad y después salen relámpagos brillantes. He loads the clouds with moisture and then flash with his lightning. Las nubes se agitan bajo su mando y hacen por toda la tierra lo que Él ordena. The clouds shine about his direction. They do whatever he commands throughout the earth. Dios es soberano sobre la naturaleza. God is sovereign over nature. Job 28,
Job 28. dice que Dios pone límite a la lluvia y le da camino al rayo. He says, we may throw the dice, but the Lord determines how they fall. Dios le da camino al rayo. God makes the way for the lightning. Tenga cuidado lo que hace por ahí. Be careful what you do up there. Dios le da camino al rayo. God makes a way for the lightning. En una ocasión se levantó una tormenta en el mar. In one occasion, there was a big storm that started at sea. Y la Biblia dice que los discípulos estaban tan desesperados que levantaron a Jesús de su sueño. And the Bible says that the disciples were so desperate that they woke up Jesus from his sleep. Estaban llenos de temor They were full of fear porque la tormenta que ellos estaban enfrentando estaba fuera del control de los discípulos. because the storm that they were confronting was outside of the disciples' control. Y quizás al principio yo me puedo imaginar como algunos de ellos eran marineros And maybe I can imagine, since some of them were Marines, que quizás podían manejar el barco y la situación con sus fuerzas al principio. or maybe that they could manage the situation with the boat at the beginning. Pero llegó un momento que las cosas se les salieron de las manos a los discípulos But there was a time that things just slipped out of their y hands. tuvieron que despertar a Jesús. And they had to wake up Jesus. Y en Marcos 4:39 And in Mark 4:39, Jesús se levanta Jesus rose up. y la Biblia dice que Jesús le grita al viento And the Bible says that Jesus shouted out to the wind. y ordena: And he ordered, calla y enmudece. quiet and silence. Y el viento y la tempestad tuvo que obedecer el mandato de Jesús. And the wind and the storm had to obey the command of Jesus. Porque no hay ni una molécula rebelde que se resista al poder soberano de Dios. Because there isn't even one rebel molecule that can resist to the power of God. Dios es soberano sobre toda la naturaleza. God is sovereign above all nature. Número 2. Number 2, Dios es soberano God is sovereign hasta de lo que parece no tener orden. even at those things that seem to be out of order. Las cosas que parecen fuera de orden. The things that look like they're out of order. Para usted pueda que está fuera de orden, For you, it might be out of order. pero Dios sabe exactamente lo que está sucediendo. But God knows exactly what is happening. Proverbios 16:33 Proverbs 16:33. dice: la suerte se echa en el regazo, mas de Jehová es la decisión de ella. Me gusta cómo la Nueva Traducción Viviente lo pone. Podremos tirar los dardos, pero el Señor decide cómo caen. We may throw the dice, but the Lord determines how they fall. En otras palabras, Dios es soberano hasta sobre lo que parece no tener orden. God is sovereign even for those things that seem to be out of order. Dios es soberano hasta de aquello que parece accidental. God is sovereign even of those things that seem to be accidental. En el Señor no hay tal cosa como la coincidencia. In the Lord there is no such things as Todo coincidence. está bajo la soberanía de Dios. Everything is under the sovereignty of God. Porque no hay ni una molécula rebelde que se resista a la orden de Dios. Because there isn't even one rebel molecule that can resist the order of Así God. que número 1, So number 1, Dios es soberano sobre la naturaleza. God is sovereign above nature. Número 2, And number 2, Dios es soberano hasta sobre lo que parece no tener orden. and God is sovereign even of those things that seem to have no Número order. 3, And number 3, Dios es soberano God is sovereign hasta sobre las cosas que parecen pequeñas e insignificantes. even of those things that seem to be small and insignificant. Jesús dijo en Mateo 10:29, Jesus said in Matthew 10:29, ¿no se venden 2 pajarillos por un cuarto? Con todo, ni uno de ellos cae a la tierra sin vuestro Padre. what is the price of 2 sparrows? 1 copper coin? But not one single sparrow can fall to the ground without your Father knowing it. Un cuarto era la moneda más pequeña que había en ese entonces. The copper coin was the smallest coin that there was at that time. Sería hoy como un penny o un centavo prieto. It will be something like a penny today. Parece algo insignificante. It seems like something insignificant. Pero Jesús dijo, ni uno de estos pajarillos cae a la tierra sin que sea la voluntad de Dios. But God said not even one single parrot can fall to the ground without your Father En knowing. otras palabras, amados, In other words, brother, no hay evento there is not one event que por más pequeño que parezca, that
as small as it may look, esté fuera del conocimiento y la soberanía de Dios. it's outside the knowledge and the sovereignty of Déjame God. decirlo otra vez. And let me say that again. No hay evento There is no event que por más pequeño o insignificante que that parezca, the small or insignificant that it may look esté fuera del conocimiento y la soberanía de Dios. will be outside of the knowledge and sovereignty of God. Hay personas, yo he hablado con personas que minimizan sus problemas I have spoken to people that they minimize their problems. y creen que son demasiado insignificantes o pequeños para ocupar a Dios en cosas tan And insignificantes. they believe that they're so insignificant or small to occupy God in them. Ay, son cosas pequeñas. Yo no voy a molestar a Dios con esto. Well, they're small things. I'm not going to bother God with Y this. no entienden And they don't que understand Dios está atento aún hasta sobre las cosas pequeñas e insignificantes de nuestras vidas. I mean, and they don't understand that God is looking over even us, the smallest things of our lives. Que no hay ni una molécula rebelde que se resista a lo que Dios declara. And that there isn't even one rebel molecule that can resist to what God has declared. Así que Dios es soberano, número uno, sobre toda la naturaleza. So God is sovereign above all nature. Número dos, Dios es soberano hasta sobre lo que parece no tener orden. And God is sovereign even above those things that seems to be out of order. Número tres, Dios es soberano hasta sobre las cosas que parecen insignificantes y pequeñas. And God is sovereign over those things that seem small and insignificant. Número cuatro, And number 4, Dios es soberano sobre los asuntos del ser humano. and God is sovereign over the issues of the human being. Aquella situación que te causa dolor, That situation that causes you pain, aquella situación que te desespera. or that situation that makes you feel desperate. Dios es soberano sobre aquella situación. God is sovereign over that situation. Ahora alguien preguntará, ¿qué relación Now, someone may ask, what relationship tienen nuestros sufrimientos y la soberanía de Dios? does our suffering has with the sovereignty of God? Porque algunas personas tratan de decir que Dios no es soberano sobre nuestras dificultades. Because some people try to say that God is not sovereign over our difficulties. Pero eso no es lo que enseña la Biblia. But this is not what the Bible teaches. Que cuando alguien dice que cuando cuando surge un problema en la vida, que Dios no tiene nada que ver con eso. Because some people say that when a problem comes in our lives, God has nothing to do with that. Pero eso no es lo que enseña la Biblia. But this is not what the Bible teaches. Dios es soberano sobre nuestros asuntos. God is sovereign above all our issues. Éxodos Exodus 4:11. 4:11. Dios le dice a Moisés estas palabras. God tells these words to Moses. ¿Quién dio la boca al hombre? ¿O quién hizo al mudo? Who makes a person's mouth? ¿Y quién hizo al sordo, al que ve y al ciego? Who decides whether people speak or do not speak, hear or do not hear, see or do not see? ¿Quién hace al mudo? ¿Quién hizo al ciego? ¿Quién hizo al sordo? ¿Quién fue que lo hizo? Who made the mute, the deaf? Who made them? ¿No soy yo Jehová? Is it not I, the Lord? Dios dice, yo hago al mudo y yo hago al sordo, al que ve y al que no ve. God says, I make the mute, the deaf, the one who can see, the one who cannot see. Y Dios siempre lo hace para realizar su plan perfecto sobre esa vida. And God does this to make his plan over that person. Un plan más grande de lo que nosotros nos podemos imaginar. A greater plan than what we can even imagine. En una ocasión, los discípulos vieron a un hombre ciego In one occasion, the disciples saw a man who was y blind. le preguntaron, maestro, ¿quién pecó? ¿Este hombre o sus padres para que fuera ciego? And they asked Jesus, Lord, who sinned, his parents or him? Y Jesús les responde a los discípulos en Juan 9:3, ni este pecó ni sus padres, sino que está ciego para que las obras de Dios se manifiesten en él. And in John 9:3, Jesus answered, it was not because of his sins or his parents' sins. Jesus answered, this happened so the power of God could be seen in him. Yo he hablado con personas que literalmente se han quejado porque Dios los hizo de la manera en que ellos son.
I've spoken to people who have complained because God made them the way that He made them. Y no entienden que si Dios te hizo de la manera que Dios te hizo, And they don't understand that if God made you the way He made you, es porque Él tiene un plan con tu vida. it's because He has a plan with your Es porque life. tiene un propósito. It's because He has a Y lo que purpose. Dios declara será hecho porque Él mismo se encarga de que suceda. And what God has declared it will be done because He Himself makes sure of that. En Deuteronomio 32:39, In Deuteronomy 32:39, Dios dice, ved ahora que yo soy el Señor y fuera de mí no hay otro Dios. Yo hago morir y hago vivir. Yo hiero y yo sano. Y no hay quien pueda librar de mi mano. the Lord says, look now, I myself am He. There is no other God but me. I am the one who kills and gives life. I am the one who wounds and heals. No one can be rescued from my powerful hand. En otras palabras, Dios es soberano sobre la muerte y la vida del ser humano. In other words, God is sovereign over the life and death of a life. Y no hay quien pueda liberarse de la mano de Dios. And there's no one who can escape from the hand of God. Dios dice, yo hago lo que yo quiero hacer. Yo soy soberano. God says, I do what I want to do. I am Y sovereign. por eso en Santiago 4, del verso 13 y 15, Dios le dice a la iglesia estas palabras. And this is why in James chapter 4, verse 13 and 15, God tells the church these words. Oigan ahora, ustedes que dicen hoy o mañana iremos a tal ciudad y pasaremos allá un año, haremos un negocio y tendremos ganancia. Look here, you who say today or tomorrow we're going to a certain town and we will stay there a year. We will do business there and make a profit. Sin embargo, ustedes no saben cómo será su vida mañana. Solo son un vapor que aparece por un poco de tiempo y luego se desvanece. How do you know what your life will be like tomorrow? Your life is like the morning fog. It's here a little while, then it's gone. Más bien debieran decir, si el Señor quiere, viviremos y haremos esto o aquello. What you ought to say is, if the Lord wants us to, we will live and do this or that. En Amós 3:6, And in Amos 3:6, Dios está enseñándole al pueblo que nada le sucede a Israel fuera de la soberanía de Dios. God is teaching Israel that nothing happens within the sovereignty of God. Los enemigos de Israel querían acabar con Israel. The enemies of Israel wanted to destroy them. Pero en medio de esa situación, Dios le hace una pregunta muy interesante a Israel. But in the middle of that situation, God makes an interesting question to Mira la Israel. pregunta que Dios le hace. And look at the question that he asked. ¿Habrá algún mal en la ciudad el cual Jehová no haya hecho? Does disaster come to a city unless the Lord has planned it? ¿Habrá algo difícil, Is there something difficult doloroso en tu vida que yo no haya permitido? or painful in your life that I have not allowed? Como un padre que ama a sus hijos. As a father who loves his children, Cuando Dios corrige con dolor, when God corrects with pain, Dios corrige con dolor. he corrects with pain. Y en Job 37:13 dice esto. And in Job 37:13 he says this. El que hace, él hace que estas cosas sucedan para castigar a las personas o para mostrarles su amor inagotable. He makes these things happen either to punish people or to show his unfailing love. Entonces, en otras palabras, hay cosas que suceden en nuestras vidas So in other words, there are things that happen in our que lives pueden ser la demostración de amor de Dios en nuestras vidas. that could be the demonstration of love of God to our O lives. puede ser la corrección de Dios en nuestras vidas. Or it could be the correction of God to our lives. Uno no es Dios We are not God para saber si un mal que le está sucediendo a una persona to know if something bad that is happening to a person está sucediendo porque es corrección de Dios. is happening because God is correcting Yo them. no soy Dios para saber el por qué.
I am not God to know the why. Yo solo sé I que only know. no importa lo que esté pasando, Dios es soberano. I only know that it doesn't matter what's happening, God is sovereign. Hay veces que que hacemos como los amigos de Job, There are times that we do that like Job's friends, que asumimos cosas que no son. that we assume things that are Y not. decimos, mira, la hermana fulana se está pasando por esto y por esto y por esto. And we said, so and so is happening through this because of this and that. Dios está haciendo su corrección. God is making his Uno correction. no sabe si es corrección o es amor, amados. We don't know if it's correction or love, brother. Y no es nuestro trabajo o nuestro deber entender el porqué, solamente creerle a Dios. And it's not our job to understand, it's just to believe God. That is our job. Número 1, Number one, Dios es soberano sobre toda la naturaleza. God is sovereign above all nature. Número 2, Dios es soberano hasta sobre lo que parece no tener orden. And number two, God is sovereign even of those things that seem to be out of order. Número 3, Dios es soberano hasta sobre las cosas que parecen pequeñas e insignificantes. God is sovereign above things that look small and insignificant. Número 4, Dios es soberano hasta sobre los asuntos del ser humano. And number four, God is sovereign over the issues of the human being. Número 5, Dios es soberano sobre todas las naciones. And number five, God is sovereign above all nature. Daniel All 2:21 dice, nations. I'm sorry. Daniel 2:21 dice, Él es quien cambia los tiempos y las edades, quita reyes y pone reyes, da sabiduría a los sabios y conocimiento a los entendidos. In Daniel 2:21, God says, He controls the course of world events. He removes kings and sets up other kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to the scholars. Dios quita y pone reyes. God places and removes kings. Uno cumple con su responsabilidad civil de votar, We fulfill our civil responsibility to vote, pero el que elige los líderes sobre las naciones es Dios. but the one who elects the leaders over the nations is God. Sea para bendición de una nación o sea para maldición de una nación. Whether it will be for a blessing or curse of a nation. Dios es el que soberanamente determina. God is the one who sovereignly determines. En el mundo vemos, amados, cómo hay tanta división por causa de la política. We see how there's so much division in the world because of Y politics. no entienden que el mismo que puso al otro fue que puso este. And they don't understand that the same one who placed this one also placed this other Que one. Dios es soberano sobre las naciones. That God is sovereign above the nations. Proverbios 21:1 Proverbs dice, 21:1 says, el corazón del rey está en la mano de Jehová. Como los arroyos de agua, él lo inclina hacia donde Dios quiere. the king's heart is like a stream of water directed by the Lord. He guides it wherever he pleases. Dios inclina el corazón de los reyes, de los líderes, hacia donde Dios lo quiera inclinar. God inclines the heart's kin whatever he wants to incline it to. Nuestro deber como cristianos delante de Dios es orar por los líderes de las naciones. Our responsibility as Christians is to pray for the nations. Pero es, amén, soberanía de Dios inclinar ese corazón del rey como Dios lo quiera inclinar. But it's the sovereignty of God to incline the heart whatever God wants to incline it to. Salmo 33, 10 y 11 dice, Psalms 33, 10 and 11 says, el Señor frustra los planes de las naciones y hace fracasar todas sus intrigas. Pero los planes de el Señor se mantienen firmes para siempre. Sus propósitos nunca serán frustrados. the Lord frustrates the plans of the nations and thwarts all their schemes. But the Lord's plan stands firm forever. His intentions can never be shaken. Dios es soberano sobre las naciones. God is sovereign above the nations. Y un perfecto ejemplo que vemos de esa soberanía la vemos en Isaías 10. And a perfect example of that sovereignty we see it in Isaiah chapter 10. Asiria
era un pueblo enemigo. Assyria was an enemy people. Pero Asiria era el instrumento que Dios iba a usar para castigar a Israel por causa de su pecado. But they were the instrument that God was going to use to punish Israel because of their sin. Después Dios anuncia castigo sobre Asiria And later God announces a punishment for Assyria por lo que Asiria le hace a Israel. because of what the Assyrians did to Israel. Vemos la soberanía de Dios. And we see the sovereignty of God. Aquel que inclina el corazón del rey hacia donde él quiera, The one who inclines the king's heart whatever he wants. usa a Asiria como instrumento de corrección. He uses Assyria as the instrument of correction. Y después castiga a Asiria por lo que Asiria hizo. And later he punishes Assyria because of what they did. Dios es soberano. God is sovereign. Pero eso fue lo que yo dije. Vamos a ver si es verdad. Vamos a ver si lo que dice la Biblia. Now this is what I said, but let's see if it's true. Let's go to the Bible. Isaías 10:5. Isaiah 10:5. Dios dice, ¿qué aflicción le espera a Asiria la vara de mi ira? Yo la empleo como garrote para expresar mi enojo. What sorrow awaits Assyria, the rod and my anger. I use it as a club to express my anger. Dice, Asiria, la vara de mi mano. He says, the rod of my hand. Verso 6. Envío a Asiria contra una nación pagana, contra un pueblo con el cual estoy enojado. Asiria los saqueará y los pisoteará como polvo debajo de sus pies. I am sending Assyria against a godless nation, against a people with whom I am angry. Assyria will plunder them, trampling them like dirt beneath his feet. Pero mira lo que dice el rey soberano. But look what the sovereign king says. Pero el rey de Asiria no comprenderá que es mi instrumento. Su mente no funciona de esa forma. Su plan solo consiste en destruir, en aplastar las naciones unas tras otras. But the king of Assyria will not understand that he is my tool. His mind does not work that way. His plan is simply to destroy, to cut down nation after nation. Asiria tenía su plan para destruir a las naciones. Assyria had a plan to destroy the nation. Pero ellos no sabían But they did not know que Dios lo estaba permitiendo that God was allowing them porque Dios tenía un plan y un propósito que Asiria no sabía. because God had a plan and purpose that Assyria did not know about. Dios anuncia castigo para Asiria, verso 12. And God announces a punishment for Assyria in verse 12. Después que el Señor haya utilizado al rey de Asiria para llevar a cabo sus propósitos en el monte Sión y en Jerusalén, se volverá contra el rey de Asiria y lo castigará porque es soberbio y arrogante. After the Lord has used the king of Assyria to accomplish his purpose on Mount Zion and in Jerusalem, he will turn against the king of Assyria and punish him, for he is proud and arrogant. Verso 13. Se jacta diciendo, esto lo hice con el poder de mi brazo, lo planifiqué contra mi astuta sabiduría, derribé las defensas de las naciones y me llevé sus tesoros como un toro, he derribado sus reyes. He boasts, saying, by my own powerful arm I have done this. With my own wisdom I planned it. I have broken down the defenses of nations and carried off their treasures. I have knocked down their king like a bull. Asiria se jactaba diciendo, mira lo que nosotros hicimos. Assyria will boast, saying, look what I've done. Esto lo hice con el poder de mi fuerza. I did this with my own power. Pero el Señor le dice en el verso 15, But the Lord tells him on verse 15, ahora bien, ¿puede jactarse el hacha de tener un poder mayor que la persona que la usa? but can the axe boast greater power than the person who uses it? ¿Es la sierra mayor que la persona que corta? Is the saw greater than the person who saw? ¿Puede golpear una vara
a menos que la mueve la mano? Can a rod strike unless a hand moves it? ¿Puede caminar un bastón de madera solo? Can a wooden cane walk by itself? Verso 16. Por lo tanto, el Señor de los ejércitos celestiales enviará una plaga entre las orgullosas tropas de Asiria y un fuego ardiente consumirá su gloria. Therefore the Lord of heaven's armies, will send a plague among Syria's proud troops, and flaming fire will consume its glory. Si los gobernantes de las naciones entendieran If the governments of the nations will understand que no hay ni una molécula que se resiste el poder soberano de Dios, that there isn't even one molecule that can resist the sovereign si power of God, entendieran que Dios es soberano sobre la naturaleza, if they will understand that He's sovereign above nature, si entendieran que Dios es soberano sobre las cosas pequeñas, and that He's sovereign even above little things, si entendieran que Dios es soberano sobre los sufrimientos y los asuntos del ser humano, that He's sovereign even in the suffering of the human being, si entendieran que Dios es soberano sobre todas las naciones, if they will understand that God is sovereign above all nations, estuvieran humillados ante la presencia de Dios buscando sabiduría we will be humble before the presence of God, seeking y wisdom dirección para gobernar su nación como Dios quiere y no como ellos piensan. and direction to seek counsel so we can direct the nations like He wants and not how they want. Necesitamos sabiduría y dirección del Dios soberano para gobernar nuestras vidas. We need wisdom from God to be able to live a life that God wants us to live. Para gobernar nuestros hogares y nuestros matrimonios y nuestras familias. To govern our homes and our families. Dios es soberano, God is sovereign. pero necesitamos sabiduría porque a pesar de que Dios es soberano, But we need wisdom because despite that God is sovereign, el ser humano sigue siendo responsable por sus acciones. the human being is still responsible for their actions. Y Dios usa hasta lo que el hombre se dispone a hacer en el corazón And God uses even what the man plans to do in their heart para cumplir su propósito. to fulfill His purpose. El corazón del rey de Asiria era este, The heart of the Syrian king was this. pero Dios usa esa disposición But God uses that disposition para realizar su propósito. to realize His purpose. Y después, como el rey de Asiria es responsable por sus acciones, And later, because the king of Assyria was responsible for his actions, Dios castiga al rey de Asiria y castiga a la nación. God punishes the king of Assyria and the nation. Eso es soberanía. And that is sovereignty. Aquí en Isaías 46:11 dice, en verdad he hablado y ciertamente haré que suceda. El verso 11. En verdad he hablado y ciertamente haré que suceda. Yo hablé y yo lo haré. I have spoken and I will do. En otras palabras, mi propósito se cumple And in other words, my purpose will be fulfilled porque yo soy el que me encargo de hacer que se cumpla. because I am the one who takes charge that it will be fulfilled. Dios no anuncia su propósito God does not announce His y purpose. después dice, ¿a quién? Y ahora, ¿a quién voy a ser responsable para cumplir ese propósito? And then later says, oh my God, who am I going to make responsible to fulfill this plan? Dios no dice, yo voy a tener este propósito con la iglesia Torre Fuerte. He doesn't say, I'm going to have this purpose with a Stern Tower Church. Y después dice, ¿y ahora quién voy a buscar para que se cumpla ese propósito? And then says, who am I going to look for so that purpose can be fulfilled? No. Dios No. mismo se encarga de hacer lo que Él declaró hacer. God Himself takes charge to do what He says He will do. Cuando Dios declaró su propósito sobre tu vida, When God declared His purpose over your life, Él no se preguntó, He did not ask Himself, ¿y ahora quién podré usar para realizar lo que he declarado sobre la vida de mis hijos? and now who can I utilize to now work in the lives of my people?
Dios dice, yo mismo me ocupo en hacer lo que yo he declarado hacer a mis hijos. God says, I himself will take care of to do what I have declared over my Yo children. me ocupo en darle a mis hijos lo que yo he decidido darle a mis hijos. And I'll make sure that I give my children what I have decided that to give my children. Yo me ocupo de traerle a mi iglesia lo que yo he determinado traerle a mi iglesia. And I myself take care of bringing to my church what I said I will bring to my church. Son mis planes que gobiernan sobre todo. It is my plans that govern above all. Dios es soberano, God is sovereign. aún hasta sobre la salvación final de sus hijos. Even over the final salvation of his children. Y por eso Dios puede prometer terminar de hacer lo que Él empezó a hacer en nosotros. And this is why God can promise to do what he said that he would do. Pablo dice a la iglesia de Filipenses 1:6, Paul tells the church, estoy convencido precisamente de esto, que el que comenzó en ustedes la buena obra, la perfeccionará hasta el día de Jesucristo. in Philippians 1:6, I am certain that God, who began the good work with you, will continue his work until it is finally finished on the day when Christ Jesus returns. Primera de Pedro 1:5 dice que somos guardados por el poder de Dios mediante la fe para alcanzar la salvación que está preparada para ser manifestada en el tiempo postrero. And in 1 Peter 1:5 he says, and through your faith, God is protecting you by his power until you receive this salvation, which is ready to be revealed on the last day for all to see. La iglesia es guardada por el poder del Dios soberano. The church is protected by the power of the sovereign God. Y aunque el diablo se levante para destruir la obra de Dios, And even if the devil rises up to destroy the people of God, la iglesia es guardada por el poder del Dios soberano. the church is protected by the power of sovereign Y no God. hay diablo ni demonio que pueda impedir que la voluntad de Dios se cumple sobre la iglesia del Señor. And there is no devil or demon that can stop the will of God to be done in his church. Porque Dios mismo se encarga de hacer lo que Él declaró hacer. Because God himself takes care to do what he said he will do. Pero no olvidemos, amados, But let's not forget, brethren, que al mismo tiempo nosotros somos responsables de nuestras acciones. that at the same time we are responsible for our own actions. No hagas lo mal hecho Don't do the wrong y thing después culpes a Dios cuando vengan las consecuencias. and then blame God when the consequences come. Dios nos advierte sobre la ley universal de la siembra God warns us about the universal law of sowing. y nos dice que lo que el hombre siembra, eso mismo cosechará. And he says that what we sow, that same thing we will reap. El Dios soberano del universo guarda, amados, Él guarda tu entrada y tu salida. The sovereign God, he cares, he protects your entering and your going. Entonces la pregunta que debemos hacernos es, ¿crees que Dios es soberano? So the question that we must ask ourselves is, do you believe that God is sovereign? ¿Crees que Dios controla toda la naturaleza? Do you believe that God controls Que nature? Dios controla las naciones? That God controls the Que Dios nations? controla los asuntos del ser humano? And that God controls the issues of the human Que being? Dios controla todo esto? That God controls all of this? ¿Lo crees? Do you believe it? Entonces, si lo crees, ¿por qué desconfías tanto de Dios? And then if you believe, why do you doubt God so much? ¿Por qué desconfías del cuidado de Dios en tu vida cuando las cosas se ponen difíciles? Why do you doubt the care of God in your life when things turn difficult? ¿Por qué desconfías de Dios cuando surge el dolor en tu vida? Why do you doubt God when pain comes into your life? Él es soberano. He is sovereign. Y en medio del cautiverio del pueblo de Israel, And in the middle of captivity from the people of Israel, Dios les recuerda, yo soy soberano. God reminds them, I am sovereign.
Y en medio de las dificultades que podamos enfrentar hoy día, And in the middle of the difficulties that we may be confronting today, Dios sigue haciendo lo mismo. God continues to do the Y les same thing. recuerda a la iglesia, entiendan que en medio de tu dolor yo sigo siendo soberano. And he reminds the church and says, in the middle of your pain, I am still sovereign. Por tanto, aunque las cosas se pongan So difíciles, therefore, even though things turn out difficult, creemos, we believe, aunque no entendemos el porqué, even if we don't understand the why, creemos we que believe al final todo obrará para el bien de aquellos que aman a Dios. we believe that all will turn out good for those who love the Lord. Quiero que nos pongamos de pies, amados. I ask that you please stand. Santo Dios. Jesus. Dios es soberano. God is sovereign. Cuando usted se arrodilla a orar, donde quiera que usted esté, When you go on your knees to pray, wherever you're at, acuérdese que el Señor, el Dios que usted le sirve es soberano. remember that the God that you serve is sovereign. Cuando surjan situaciones que lo haga llorar, When situations come that make you cry, acuérdese que el Dios que usted le sirve es soberano. remember that the God that you serve is sovereign. Cuando se levanten dificultades que te desesperen, When difficulties arise and they make you desperate, acuérdese que el Dios que usted le sirve es soberano. remember that the God that you serve is Y sovereign. que ese Dios soberano te ama. And that sovereign God loves Que you. ese Dios soberano está atento a ti. That sovereign God is watching over Pero la you. pregunta es, ¿tiene la suficiente confianza en Él para depositar en las manos de Él tu problema? But the question is, do you have enough confidence to deposit your problems in His hands? ¿O dudas del cuidado, de la protección, del amor de Dios y así dudas de su soberanía? And do you doubt of the care and protection of God, and that way you doubt of His sovereignty? Meditemos en estas palabras. Let's meditate in these words. Mientras nos ministran con un cántico, voy a pedir que nuestra hermana Liana nos ministre con un cántico. While we sing a song, we're going to ask Sister Liana to sing us a song. Y si hubiera alguien que necesite la oración, sea aquí o sea por las redes sociales, aquí estamos. And if there is someone who needs a prayer here, or someone watching through social media, here we are here. Para orar por usted. We're here to pray for you. Dios me lo bendiga. May God bless you. Santo Dios, aleluya. Gloria a Jesús, te adoramos, Señor. Santo tú eres, Señor. Ante ti rindo mi alma hoy en adoración ante ti, Señor. Ante ti entrego mi corazón en humillación ante ti, Señor.
Dios de gloria y Dios de poder, gracias te damos por tu palabra que refresca nuestro ser, tu palabra que nos revela quién tú eres, tu palabra que nos enseña que tú eres soberano. Ayúdanos siempre a entender, Padre, cuando estemos enfrentando los problemas, los dolores, las situaciones que nos hacen llorar, las situaciones que nos desesperan. Padre, que cuando estemos en aflicción nos acordemos que el Dios que nos ama y nos cuida es soberano, y que tú tienes algún plan, tú tendrás, aunque no lo entendemos, Señor, que podamos creer que tú eres quien dice que eres y que tú puedes hacer lo que tú dices que puedes hacer, Padre. Gracias por tu soberanía, en el nombre poderoso de Jesús. En el nombre poderoso de Jesús, gracias. Gracias, Señor, porque tú nos cuidas soberanamente. Gracias, Señor, porque tú tienes tu plan bueno y perfecto. Ayúdanos, Padre mío, en el nombre de Jesús. Amén.